Tahu nggak Re, tadi aku lihat ngecek HP kayaknya ada yang viral di Twitter. Apaan? Kamu tahu nggak Poki? Oke, ngapa? Poki makanan ada rasa baru. Coba kamu lihat. Poki rasa baru ini. Apa ini? Siang Poki rasa baru. Aduh, apa ini gak jelas? Gak jelas. Kasian. Gak jelas banget Twitternya, masa aku mau lihat makanan Poki yang keluarnya. Wow, sampai apa ini? Suka kan? Tapi bagus sih. Kamu memang nggak mau dengan Twitter? Gak asik kamu Ren. Ya udah aku pulang aja daripada di sini. Dadah. A few moments later. Oh, kayaknya menarik ya. Ayo Re, kamu ngapain? Tadi katanya kamu mau download. Ayo. Dasar si Re. Bilangnya nggak mau, ternyata dia download juga. Kamu waktunya kita menonton tuh ya. Ngomong bagus videonya. Pakai saya dulu, biar gak ada yang mendengar. Kayaknya sepi deh. Stop it. Get some help. Meanwhile, Loh, ada Poki rasa baru. Wah, mau dong. Apa sih rasanya? Apaan ini Poki? Kok ini semua isinya? Ih, gak jelas. Hashtag apa, isinya apa? Malah jualan semua. Nama saya R, umur saya 20 tahun. Alasan awal download Twitter itu ya pertamanya kepo aja sih, terus kok terus dipengaruhi sama temen kok jadi ketagihan gitu. Nemunya ya dari hashtag. Ya merugikan, soalnya kan ganggu aktivitas sehari-hari. Terus habis itu saya yang awalnya nggak tahu tentang gituan jadi tahu gara-gara pengaruh temen. Halo, saya M, umur 25. Nah, awal-awal saya pakai Twitter itu cuma buat nyari informasi aja sih, kayak yang lagi viral, kayak biar gak ketinggalan gitu sama keadaan. Tiba-tiba itu kayak ada konten yang gak masuk ke dalam topik yang berbau kayak porno gitu sih. Jadi kayak awal-awal tuh rasanya kayak sedikit keganggu lah sama kayak kan konten yang kotor kayak gitu. Tapi lama-kelamaan jadi gimana ya, kayak buat saya tuh kayaknya cuma di awal-awal aja kayak merugikan, lama-lama kayak bilah paham lah. Nama saya L, saya umur 20 tahun. Tujuan awal saya menggunakan media sosial Twitter ya karena saya sedang suka sekali mengikuti tren-tren baru di media sosial Twitter, berita-berita terkini. Awal mulanya saya menemukan hashtag Poki Rasa Baru. Saya pikir itu memang hashtag yang benar karena saya sangat menyukai Poki, jadi saya ingin tahu Poki Rasa Baru itu yang seperti apa. Lalu tiba-tiba saya menemukan konten tidak senonoh itu. Dia sangat bukan sekali karena saya benar-benar excited dengan konten tersebut. Saya benar-benar excited dengan hashtag tersebut, hashtag Poki Rasa Baru, karena saya benar-benar pecinta Poki. Tapi saya membukanya yang ada malah wanita-wanita berjualan tubuh mereka, memamerkan tubuh mereka secara tidak senonoh. Saya itu ngerasa rugi banget. Ini tuh nggak cuma hashtag Poki saja, di semua hashtag juga seperti itu. Misalnya hashtag gempa, mana tingkat kemanusiaan mereka? Di hashtag gempa mereka malah jualan tubuh mereka. Open BO, VCS, itu tuh tidak ada empati sama sekali. Di saat yang lainnya ingin mencari informasi tentang gempa, mereka malah berjualan tubuh mereka. Pokoknya saya itu sangat bukan sekali, terutama saya kaum awam. Dunia digital terus berkembang secara pesat. Fenomena konten viral juga nggak mau kalah meski kadang cenderung sesat. Fenomena pornografi numpang gendong hashtag viral tengah masif di media sosial, khususnya Twitter. Udah tahu berdampak negatif, tapi rasa malunya kok nggak aktif-aktif? Adab dan etika mana lagi sih yang masih harus dipertanyakan?
Bukannya ada dunia maya harus linear dengan dunia nyata? Emang ketika dunia maya nggak semua masuk dalam aturan atau pasal, tapi minimal buatan para ngasal. Lantas bagaimana sih konten pornografi hashtag viral di Twitter dapat kita atasi? Ya sebenarnya sih cukup simpel ya. Mulai dari kesadaran diri kita bahwasannya kalau konten-konten tersebut itu ya dapat berdampak negatif untuk hidup kita gitu kan. Kalau misalnya ya bisa berdampak negatif, itu kayak contohnya ya kita bisa lebih kurang produktif karena kita emang benar-benar kecanduan atau addicted terhadap konten-konten tersebut ya. Dan yang paling parah juga kalau misalnya konten tersebut kita sering konsumsi, ya itu dapat mengganggu sel-sel yang ada di otak kita sih. Itu sebenarnya udah ada penelitiannya loh. Jadi mulai dari kesadaran diri kita untuk berhenti mengkonsumsi konten-konten yang begituan gitu. Terus yang kedua, di Twitter itu ada sebuah fitur yang dimana itu memungkinkan pengguna itu untuk membatasi konten-konten tersebut. Jadi kita nggak bisa langsung melihat isi kontennya, foto atau videonya. Jadi ada tampilan kayak konten sensitif gitu. Kalau misalnya mau lihat isi kontennya harus diklik dulu. Nah itu juga meminimalisir sehingga kita nggak terpapar langsung dengan konten-konten tersebut. Yang ketiga, kalau misalnya konten-konten tersebut ya sering muncul di hashtag viral itu, ya sebaiknya kita langsung report aja sih menurut aku. Apalagi hashtag viral itu kan nggak sesuai dengan informasinya yang udah diberikan pada hashtag tersebut. Tiba-tiba kayak banyak konten-konten tersebut, kalau kita merasa terganggu ya udah kita tinggal report aja. Jadi seperti itu. Report.